Txoj kev hlub poob kua muag, muaj koob pab yeeb ntsha, yaj yuam zaj dab neeg, ntu thib 2 daim thib 5. Tus yawg laus ntawd thiaj li hais rau Muaj Koob hais tias, vim Muaj Koob thiab Yaj Huam tau sib ntaus sib tua, raug Muaj Koob sab sab ua rau Muaj Koob li txuj ci khawv koob ces poob tag lawm. Yog Muaj Koob tsis mus thawj thiab es mus hloov dua lub cev tshiab, ces Muaj Koob yuav tsis muaj txoj sia. Vim li ntawd Muaj Koob txiv uas yog huab tais qaum ntuj thiaj li muab Muaj Koob los thawj thiab ua ib tug me nyuam neeg nyob rau lub ntiaj teb. Tab sis txoj moo tsis muaj, ces Muaj Koob los yuam kev ua ib tug me nyuam tub ntsuag nyob rau ntiaj teb. Thaum Muaj Koob paub qhov tseeb li no, Muaj Koob thiaj li nrog huab tais qaum ntuj tug tub txib los yog tus yawg laus ntawd rov qab mus rau saum qaum ntuj. Thaum Muaj Koob los txog qaum ntuj, Muaj Koob thiaj li mus hawm nws txiv thiab hais rau nws txiv hais tias, Txiv, kuv twb los lawm os. Muaj Koob tseem noog ntxiv rau nws txiv hais tias, Txiv, kuv xav paub hais tias Yaj Yuam puas tau thawj thiab los nyob rau qhov twg? Muaj Koob txiv uas yog huab tais qaum ntuj kuj tau teb rau Muaj Koob hais tias, Me tub, koj lub neej nyob rau ntiaj teb kuv yeej pom thiab paub tag, tab sis vim qaum ntuj txoj cai peb tsis muaj cai yuav los pab koj. Koj yuav tsum nyob kom tag koj lub sij hawm es thiaj li yuav tuav tau koj tus kheej thiab txoj sia. Muaj Koob kuj teb rau nws txiv hais tias, Txiv, tej ntawd xwb tsis ua li cas. Kuv tsuas yog xav paub hais tias tam sim no Yaj Yuam nyob rau qhov twg. Muaj Koob txiv kuj teb rau Muaj Koob hais tias, Koj tus hluas nkauj Yaj Yuam tsis tau tuag, tab sis ib zaug no huab tais zaj liab tus tub Yaj Huam twb yuav tuaj yuav koj tus hluas nkauj Yaj Yuam lawm. Yog hais tias koj tab tom yog ib tug tib neeg uas muaj ntau ntau yam kab mob nyob rau hauv koj lub cev, xws li yog mob ntshav siab, ntshav qab zib, mob siab mob ntsws, mob ntsws qhuav, ua rau koj tus tib neeg yuag yuag daj daj ntseg, ua tsis tau pa, ua pa nyuaj nyuaj txog txog siav, thiab mob ncauj plab, mob plab kem, mob tsev tub, mob teg mob taw vwm, mob tuag teg tuag taw, mob leeg mob pob qij txha, ua rau koj tej tes taw caws tag qhuav tag me tag tsis muaj zog lawm, thiab mob tsaum muaj pob zeb, tsib muaj pob zeb, txhua txhua yam mob nyob rau hauv koj lub cev es koj xav nrhiav kom tau ib tug puab tshuaj uas nws siv thiab haus tau yam yooj yim tshaj plaws, thiab nws ntiab tau tag nrho koj cov mob nyob hauv koj lub cev tawm mus es koj siv ib tug puab tshuaj xwb tsis tau siv ntau ntau yam tshuaj no ces txhob ua siab deb. Kav tsij qhib siab los nrog kuv siv nkawm kuab tshuaj ntawm no tau. Ntawm no nws yog ib nkawm kuab tshuaj tawm tshiab uas nws muaj zog tshaj plaws nyob rau tiam 21 no. Nws yuav pab thiab kho tau txhua yam kab mob nyob rau hauv koj lub cev yog koj qhib siab koj siv nws lawm. Nws yuav mus ntiab tag nrho tej mob tej nkeeg nyob rau hauv koj lub cev kom tawm tag nrho mus. Nkawm kuab tshuaj no nws yuav kho tau tshaj li 200 yam kab mob. Yog li ntawd txhob ua siab deb, kav tsij ntseeg siab thiab qhib siab los mus siv, kuv ntseeg hais tias nws yuav pab tau rau koj. Tsis tas li xwb, yog tias koj yuav tam sim no tus nqi nws tseem pheej yig, nws tseem tau tus nqi pheej yig, tsis ntev tom ntej no nws yuav nce nqi lawm. Thaum nws nce nqi no ces nws yuav kim kim lawm thiab. Tus kuab tshuaj no nws yeej tsim nyog koj qhov nqi uas yuav tshaj plaws rau qhov nws kho tau txhua yam mob nyob hauv koj lub cev, nws tseem haus thiab siv tau yam yooj yim tshaj plaws. Txhob ua siab deb, kav tsij qhib siab los siv. Yog hais tias koj los pom kuv qhov video no es koj los yuav rau ntawm kuv qhov video no, koj tseem yuav tau tus nqi uas nws pheej yig tshaj thiab. Ntawd yog tus nqi uas tus zav xim uas nyob rau hauv tuam txhab. Ces yog li ntawd txhob ua siab deb, kav tsij maj maj los yuav. Yog hais tias koj los pom lawm koj xav tau xav paub dab tsi ntxiv mus, kav tsij hu tuaj rau tus xov tooj uas kuv muab tso rau ntawm no thiab. Thiab tsis tas li ntawd, koj npam tuaj rau kuv tus Facebook Paj Muaj Moo Ham hu tuaj hauv message kuv mam li teb koj, los yog hais tias sau ntawv rau hauv qab daim video no kuv mam li los teb koj txhua yam los tau. Ntawm no kuv yog Paj Muaj Moo Ham, kuv nyob rau Diam Npias. Koj ib tshuaj no zoo tiag tiag, kuv coj noj tas ces no kuv nquag tshaj plaws li. Thaum kuv tsis tau tau koj cov tshuaj no ces kuv noj tsis tau mov, kuv noj los tshaib tsis noj los tshaib tab sis no mas tseg hlo qhov ntawd li. Zoo tiag tiag ne, kuv koj tsaug ne. Kuv muaj lus ua koj tsaug, kuv txais tau koj ob thauv tshuaj coj los noj tas es kuv noj ib thauv xuab kaum rau hnav xwb tab tsam no es kuv mob mob dag zog li os. Es yog ua tsaug es tau paub koj es txais tau koj cov tshuaj coj los noj es tsam no ces yuav dab tsi tsis hnov nkees ho yuav noj mov los hnov qab es kuv nquag nquag cuag li kuv hluas ib thawj na. Ib yam li nej noj kam es yog tsis tau noj lawm no nws puas nquag lawm os. Kuv dam ob thauv es kuv nyuam qhuav noj ib thauv tag xuab kaum hnav xwb tab sis no kuv nquag nquag li lawm os. Hnub no kuv nyuam qhuav pib noj ib thauv mus.